Maaf banget mas ya, maaf ya. Nih lu buat apaan kayak gini? Kabel jack dibilang, gue tanya lu buat apaan kayak gini? Ya udah ngapain lu di sana? Hai Kak, jadi aku udah terima ya audio splitternya. Sebenarnya aku udah terima dari tadi pagi, cuman baru sempat aku videoin sekarang. Dan ini audio splitternya bagus banget. Dan tadi tuh di packingnya rapih banget dan aman. Dan ini aja langsung aku pakai tuh. Ini udah aku sambungin ke mic clip on yang headset aku ya. Ini udah aku sambungin langsung. Gak tahu itu. Padahal kakak gak diapa-apain. Diantepin aja. Keren, dapat hitam. Sampai 15 Nah,